ikaw palangga. Ah, ah, Oo, palangga mo ako, nabatyagan ko. Kagsamtang kita na nabatyagan ko man, nga nagbago kagula mo na ako kinatunto. Pero ginpilit ko, Pet, nga palanggaon ikaw. Para masuklian kag mabayluhan ng mga pagpalangga mo kag ginahimo mga effort sa akon. Pero, Pet, hindi ko kayo palangga ikaw. Hindi ko ikaw kaya palanggaon. Upod kita. Nag-upod kita, Pet. Upod kita magtulog. Pero si George kaya po nangara sa una-una ko. si George? Oo. Si George nga imong ex? Si George nga pa balot. Hasta subong palangga ko gyapon si George. Nga nang subong mamala nagihambal ka na ako. Namiss ko ang mga itlog ni George. Oo. Si George ka pa balot. Palangga ko. Pero I try my best nga palanggaon ko man ikaw, Pet, sa baylo sa mga pagpalangga mo. Pero si George, Ken, ginapagita ko gabi-gabi ang mga itlog ni George. Bangod lang ba sa itlog ni George? Lain si George. Ako? Lain si George. Si George may itlog nga 17 days, 15 days, 16 days, kag 18 days. Pero ang imupit 14 days lang yun na hindi mo kaya. Di mo na gusto ang itlog sa pugo? Hindi. Hindi ko itungod gamay. Lain ka si George. Buot mo siyang ganun. Alat lang siya pero mapatagbaw niya ako. Ibig sabihin, mas dako ang itlog sa... Ang itlog sa pato Oo. kaysa sa itlog sa pugo. Pet. I'm sorry. Mapinalanggaon si George. Anong buot mabalon? Biyaan mo na ko? Hindi ko na makaya. Hindi ko na makaya ang tuso ng itlog mo. Ano itlog ka pugo. Pero kita... Pet. Di ka ba maluoy siya ko ha? Naluoy man ako sa imo pero mas makaluluoy ta kung padugayon pa nato nini. Kay tungod palangga mo ako pero ang ginapakita ko lang sa imo nga pagpalangga isa lang kapakuno-kuno. Wala ka ba kabalo nga sakit ang imong para ka Oo, bisan sakit pero ginuntat ko na ini subong. Amo gani nga nagpalapit ako sa imo. Kay gusto ko tanan ibalik ang mga itlog mo. Ara isa ka tre. Ang gagmagid siya. Alang nga yung itlog sa pugo. Pasayluwa